pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. M. Luwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa M. Luwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, pamumumaga bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, pamumumaga bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good paluin masyad. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good paluin masyad. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon,
All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, i-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani sa Yusan. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Dugabos. At sa 18 kita kan bulan na September daw po kita nin Webes. May banya to sa lado technical si Chab na obra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Nag-iinit-init na pero garo may panganoron pa. Kasod mayaw na ko dyan sa Banuan ka na buhi. Saro duman sa pinag-uurulayan bagay ning manod sa flood control project. Ang pinakamayor na problema kaya kan DPWH. Duman sa mga namong problema sa mga project ninda. Igwa ng notice to proceed
sabi ka na engineer kan DPWH kaya nagpatrabaho na dawa sala sa mayong tamang proseso. Kumbaga an iba dahil nga ni naghahagad nin dyan sa barangay nin permit na may ipapatrabaho palansinda. Kan paliwanag kay ito kan DPWH kan ipaapod man yan digdes ang gunang panlungsod kan iriga dapit sa mga reklamo kan mga residentes dyan sa barangay San Agustin, San Isidro kun nga tanagpuo na so project kan DPWH itong road widening na dahil lamang nagkonsulta sa mga namamanwahan. Ini po ang problema kaya. Dan rason hindi, one time frame na sinusunod na dapat kung igwanang notice to proceed, magpuuna kan patrabaho. Yan ang problema. Kung may mga reklamo, dahil nag-agi sa tamang proseso, yao na dyan. Tapos, ang mga project, kung minsan, man tapos na tultol. Sasabihin, completed, pero palpak. Sipo na sana po nindining di sa barangay San Isidro. Naubos na gayud ang pundo kayan sa road widening, kabali ang budget para magpagibo ng drainage canal. Dahil tapos, mayo baga, puro tol. Kaya ang nangyayari, binabaha ang nagkapirang residentes dyan po sa barangay San Isidro. Imagine. Tapos sasabihin, completed ang project, kalukuhan. Ini po ang problema kan DPWH. Pagpaparasabihon, completed project. Mantang kadakol na kapalpakan kana proyekto na pinag-iimplementar ninda. Sasabihin, end users ang dapat basulon, ta sinda nagpirma sa acceptance, sa appearance. Sabi nga ni punong barangay Salve Libardo kana barangay Santa Justina dyan po sa Banawaan kan buhi ni Singkong Duling kung may itinatao man na SOP. Kami nga pinapirma sana basta sa acceptance saka sa appearance. Mayo nga kaming pag-aram. Basta na sana nga sindang nag-implementar kan proyektong flood control sa samuyang barangay. Kaya nga pagsabihin na end users ang nakapirma dyan. Kalukuhan nga yan. Sabi ni Kapitana Salve Libardo kan barangay Santa Justina. Minsan kaya pag-arog na po ka, nagtuturoklingan na. Pero kung iisipon baga, limbawa sa rumpunong barangay, sa rukang mayor, ano tamayo kang pag-aram sa proyekto? Dahil mo lamang aram na igwa ng pinag-i-implementar sa imong pagkadro da kulang proyekto, milyon? Arog ba ka na nangyari dyan sa Banawaan kan Baaw? Sabi ni Mayor Jeff Besenyo, maayo mo na kayong pag-aram kan sinasabing flood control project na yan. Digdi sa Banawaan kan Baaw dyan sa Barangay San Francisco to Santa Eulalia. Ayan nga ni palan, Farm to Market Road, binugtakan nga ni Diki. Ay inda, ini po ang dapat talagang imbestigaran kan sa tuyang gobyerno. Anarog kayo ng mga proyekto. Sa imbes na makatabang, makaresolver kan problema, makontrol ang pagba, daiman, mas lalo lugod nagbabata, nagkakasaragop na itong madapat agian kan tubig. Dahil na nakakarulusot, tamayong proper, kumbaga, proyekto, daing tultol na pakatrabaho. Bubugtakanin mga tubo, imbis na culvert ang ibugtak. Bugtakanin mga tubo-tubo sa nang detres, sa nanganig yun, raliputon pa. Iyo po bagayan ang nahiling duman sa sarong project, sa parting, kunyan ito sabi, lagi ito kung Ilocos. Nahiling ni DPW Secretary Benz Dizon. Saka ini pong nangyayari sa Satuya. Kung nga tayo nito, nag-resign man si House Speaker Martin Romualdez. Siya ba yan uuntulan?
Pag-antaw nagkaigwanin people power laban kay Presidente Marcos na naman, mangyayari garo-arog po kayan ko ta. Kaya isinakripisyo ining si House Speaker Martin Romualdez, maglayas ka na nga dyan ta kunday, baka ang palayason mismo sa tuyang presidente. Grabe na po ang korupsyon na nangyayari sa tuyang gobyerno. Yan ang katotohanan. Kaya sasabihin kan Malacanang, was hand na naman sinda, playing safe, na sindang pag-aram, kan pagdimitir sa pwesto ni House Speaker Martin Romualdez, kalukuhan. Magpinsan sa kasi Presidente Bongbong Marcos Jr., ako dahil po sinasabing, sinusurog ta si dating Presidente Rodrigo Duterte, puro parehas kamo mga may kalukuhan sa gobyerno. Yan po ang katunayan dyan, ang makahirakan mga namamanuwaan na Pilipino, ang mga kasaraditan, napigpapararolo ko sa naninyo, dokan mga proyekto nindo, mga malasado, palpak. Yan po ang katotohanan dyan. Kung dahil ma-dimiter sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez, sigurado may pag-aalsang mangyayari sa satuya na naman ng nasyon. Baka mautroan sa people power laban kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Isay ang mga tonto na mga Pilipino, kita. Ano tayo binoto pa si Presidente Bongbong Marcos Jr. Samantalang aram na kay tupa sumagurang kung ano ang ginibos sa tuyang nasyon. Tonto bagaan mga Pilipino, takon bako po kita mga tonto, aram tanang naging diktador, tumbaga, kay to, marayray ko nga nita, si Dipuntong Ferdinand Edralin Marcos sana, umbaga nakakaguda sa gobyerno. Sabi yun tanang nakakaguda, pinanganaan man, so gobyerno Pilipinas kay to. Nagparadakula sa utang sa World Bank. Dati na po bagang may mga pagkakautang ang nasyon Pilipinas. Ngunya, no, mas lalong luminala pagtukaw ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagparalubuan sa tuyang utang. Kaya isayan babasolon mga Pilipino, kalukuhan. Bako man na kagabsan ng mga Pilipino ang pwedeng basulon kan mga pagkakautang na ini. Kundi ano ba pong mga Pilipino ang kadaklan tunto. Kung bako kitang tunto, ano yan ta, pagparapadanayon ta pa. Buka mong maging presidente si Mayor Lene Robredo. Taan gusto nindo, so korapto. Kung yung gano'n naging presidente si Lene Robredo, baka tultul ang dalagan kan Pilipinas. Kaito pa po baga, andarayaan sa eleksyon, dati na po yan nangyayari. O sisayan na dapat kaya na basulon. Sisayan dapat kaya na halion. Nag-ano yun yung mga yaon sa Comelec na yun eh. Garo nagtutulirar man kan mga kalukuhan sa Commission on Election na darayaan ko no. Mayo pong mangyayari sa gobyerno Pilipinas pag-arog ng sistema, mayong pagbabago. Ang korupsyon rampante. Kung kaito ang nagpapasasa sana sa gobyerno, si Dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos, kunya nahalos gabos na nakapalibot sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nakakaguda. Yan po ang katotohanan dyan. Monya, nagruruluwas na ang mga anomalya. Daw mayong pag-aram ang presidente kan mga kalukuhan na ining nangyayari sa tuyang gobyerno ay katunto mo na kayan bilang leader na mayo ka lamang aram presidente ka kan sa sarong nasyon. Yun na nga ni po, ini pag-arog na kaya ng sistema, hugas kamot. Kadakol kan mga naguhugas kamot na ngunyan, mga senador, congressman.
Inda bayaan enot na tataramaan digdi sa mga anomaliyang ini. Bako sa naman DPWH, bako sa naman kontratista. Isay ang nagkakaput kan mga kontratista, mga politiko. Ako nag-apod ng Malacanang sa Sakuya. Kanya ako nagpo-programa ko, don't disturb me. Kitang napasiram sa pagtukar kan mga isyong yan. Ini pong flood control project na ini, kundi nagka-burukingan duman sa budget insertion. Kaya pa po ini magkakaturoklasan ang mga kalukuhan sa gobyerno. Ang mga anomalya, dapat digdi sa mga ghost project na sinasabi kan sa tuyang gobyerno. Nadigdi po, saro pa po kayo sa problema. Yung mga nag-uuro imbestigar, saro man ang mga iimbestigaran. Mayo kitang makukuha digding karahayan. Pag-arog po kayo ang sistema. Kung si Pading Jurista, pinaramala na kamo. Pinaramala na kamo kung korapto. Digdi po sa Pilipinas, haluyo na kumbaga magkakarasuhan, mapinaran, itong mga may anomalya. Nagkaurula bagan paksiw, kan ibuking, ining si Senador Jinggoy Estrada saka si Senador Joel Villanueva na ano na mo pagkalilinig nag-uuro imbestigar ikinanta. Tamak mong mga kalukuhan yan. Yung ano po yan dapat. Dahil po pwedeng magkapot itong sinasabi nindang independent commission na maimbestigar kan mga anomalya sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Ako na iisipon nga ni si Mayor Magalong kan Baguio City. Kaya ito igwaman ining mga kalukuhan sa PNP. Sa PNP pa po kaya ito. Pambihira kung arog ka na naimbestigaran. Yan, thou shall not covet your neighbor's wife. Anggot kayan si kunyan, Police Staff Sergeant Ma'am Jonah Kien. Kamu daw nga kung ano-ano ang iniisip ninda. Nga, sige ko na nga ni ang hugot. Hugot sa pagkamot. Kadigdi po sa tuyang nasyon, nawawaraan na ng tiwalaan sa tuyang mga namamanduaan sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Anong sinabi kan CBCP? Dapat ngaya gibuhon ibalik sukwarta sa kabankan gobyerno. Ikulong ining mga may ginibong katarantaduhan sa gobyernong mga politiko. Kung dahil panagtaraman simbahan, ay kung dahil mahiro na naman sa tuya pong gobyerno. Pag nakikiaraman simbahan katoliko, may kamanungdanan man yan. Araw kayo nang nagluwas na siya,
Senador Marcolita, yun naman ang makapot kan Senate Blue Ribbon Committee ay Santissima. Pero iba ang daralagan. Saan iba nga ni pala, nabuuman ka ini ni Congressman Budji kan Isabela na iyon maging House Speaker. Ang gusto pala ni Dakota si Toby Bianco. Tapos ang maging Senate President da si Alan Peter Cayetano. Kundi pero harabuuman ang mga congressman saka ang mga senador. Harabuuman ki Toby Bianco na maging House Speaker, harabuuman ki Senador Alan Peter Cayetano na maging Senate President. Diyan po sa Kongreso, sa Senado, may mga kunyan dyan na kumbaga mga grupo-grupo. Kumbaga, ini nga ni si House Speaker Alfred Martin Romualdez. Unity team po ini, kundi may mga naapektaran sa sinasabi nindang unity team na sinikadan kay ni. Pero dyan si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, sinda po man managberilog kan sinasabing unity team. Kundi ko niyan, garo na karma, ining si House Speaker Alfred Martin Romualdez sa ginibo niya sa mga pag-iriba niya sa unity team. Kaya ngunyan garo naggingirit-ngirit si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, maraya ka pa ngaya. Dyan po sa Kongreso, as in Senado, kung maluya-luya ka dyan, ay di ka talaga mapipili dyan bilang House Speaker o kaya Senate President. Tapos kung mayo kang bindisyon kan Presidente. Kan Presidente po, poderoso. Kung isayan gusto niyang maging House Speaker, siyempre kakamangon sa mga congressman, maging Senate President, kakamangon man sa mga senador. Kaya dyan pa sana po, may mga karamangan na. Pero man sana yan eleksyon, may nangangamang. Kundi iba man po ang posisyon kaya ninda. Kumbaga, iba man yan sa mga eleksyon na kinakamang. Masakit yan. Tapos mga budget, pigkaramang kan ibang mga congressman, ibang mga senador ay may pagsusulit Santissima. Kaya sabi ka ni ba, ano nga yun, mga congressman, senador na yun, may puso pa. Maski nga puso ni Satanas, garo nagkadaraog na kayo ni. Masakit. Pag-arog na po kaya ang mga nagkapili niya to o napipirili niya to ng mga congressman, senador, mga mayong puso, mga halang na ang kaluluwa. Kumbaga ang isip siya na pasiram-siram sa buhay. Mga kontratistang ini, dahil man yan magin-arog ka yan kung bako uman sa mga politiko. Bagaan mga kontratista, nagninigar man, ay mayuman nga kami kayan pag-aram, kunyan man lang nga kami kayan, nag-implementar kan proyekto, nagpatrabaho. Ang mga kontraktor, siyempre madilihin siya man po yan. Yan mga politiko, lumismo, nagdidilin siya, bastante, sobra. Dapat niya tawanin do kami kan SOP, ay kung dahil nga sa sunod ay nakamakakakuanin proyekto. Ang nagkakapot baga kan district engineer, mga politiko, kung isa'y po ang gustong ibugtak kan sarong politiko na maging district engineer sa iyang distrito, kung isa'y po ang gusto niyang pilio na maging district engineer, iyan maray na. Katinganan mga mayor, kaput kan congressman.
Ito sa nang ginibong sabing legislative inquiry, public hearing dyan po sa Sangguniang Bayan kan Banwanin Buhi. Ayaw bagang girirong-girong sa mga kaalyado kan Team 1 Kamsur duman ang mga kagawad. Kung paano ninda sisimbagon, ang flood control na yan sinasabi. Actually, baka uman po duman sa flood control ang pinagpuunan sa nakaiya na isyong yan na nagkaiguanin public hearing dyan sa Banwan ka na Buhi. Kundi itong boulevard na sabing bubugtakanin Diki ang Danaw kan Buhi ang nagkapirang barangay. Ngunyan ang luminataw naging flood control. Yun po yan ang issue dyan. Ito kaya dahing environmental compliance certificate na kumbaga dahil nag-agi sa tamang proseso. Igwa na pala notice to proceed, nagko-construct na, mayo pang environmental compliance certificate. Nahali sa DNR an pag-implementar kan proyekto. Kadakol kaya pong mga problema, pag-abot sa arog kayo ng mga proyekto, minsan nag-i-implementar na nag-aagi sa tamang proseso. Pag-igwanan ng mga reklamo, yaw na dyan ang turukduan. Ay mayong yakan pag-aram, si Poncio Pilato ngayon may pag-aram kayan, yung itutukdo ay pambihira. Siyempre, ang mga kapitan, alangan man yan na mayong pag-aram. Taigwa nga ning papapirman sa indang acceptance tapos appearance. O alimbawa, dyan sa Banwan kan Baaw, mayo palang pag-aram si Mayor na pagkadro dakula ng project ang pinag-i-implementar dyan, itong flood control, tapos naging farm to market road. Ay indaday nga ni pagparambugan ng mga tao, haloy na po kita. Mag-arog kan permanent sistema, kana mga proyekto digdis sa tuyang nasyon, ay talagang pirming an maluwa sa tuya, flood control. Ay bakong flood control, iyo po yan ang makontrol kan baha. Kundi ang nangyayari, pirmi kitang babahaon pag-arog kan ang mga proyekto na daing katultulan, daing pinapakararhay. Yan antes po kita magpadagos ka na sa tuya pong programa, nagkakapiram o ng mga hanap buhay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier walang interes pa more. Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Ang RPNDCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession ki Inang Peñafrancia as in El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Saindoga Boss. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rigde sa tuyang programa. Iguana kitang 39 minutos. Makalampas an alas 8 nin pagkaaga. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Panukan, kan Buhi, Camarines Sur. Sabi ni Conchal Angelo Lacoste, si Nogi. Dapat niya dating Conchal Ting Villadares tayo magparagamit kan buhi no natataramon. Pwede nga Tagalogon tana sana o Bicolon. Sabi man ni Conchal Christian Echepari, ay Conchal pati pigdidimot ko, Vice Mayor Christian Echepari. Adaw nga anuan sa lado man.
na pinagtataram na dialect ni dating Consulting Villadares. Uwi no natataramon, mayo mambagagayod ngayon sa laduman. Ako, pigmamastan ko, mayo man talaga ang sala. Mas maray nga niyan, naiintindihan na maray kan mga taga-buhi. Kundihan gusto sabihin gayod ni Consyal Nugi Lacoste, Tagalog o Bicol ang gamiton, nganing maintindihan kan mga taga-ibang lugar. Masakit man kayang magpararanos kan tataramon sa buhi para sa sabot. Wani naobserbaran ko duman pa-cute baga si Vice Mayor Christian Itsipari, sige man an English. Pag-abot sa mga bagay po kayang ini, good governance, ang gusto tang ipasabot. Dito para Englishon. Gusto tanin marhay na paggugobyerno. Bikulon ta. Ibig natin ng magandang sistema ng paggugobyerno. Ani magkain. Pero si comparing era, mananagalog lang tayo para magkaintindihan tayo dito sa ating bansa. Hindi tayo maghihirap. O hindi tayo mahirapan. Balang sa yan, hindi na natin maintindihan yung mga salita. Mahirap yun. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Philip and mama na pinag-review ng mga bisita so ang libre switches na itinatawag ako Bicol Party sa Lapis Marin Sur sa Tunma December 7 kaibanan sa mga natawan o ang tanong individual na nakangar sa Tatay Romeo Briva Sundo tanong 21 ang sabi pagkasod sa sabi naman na banwaan sa tarong diabetes sa baigdahan, makakadakaw. Ang sunman, ang tarong individual sa Kilola Arsen na ang tarong 21 anos. Ang para sa San Pedro, San Pedro man, ang nagsasanay sinuli sa pangurahan. Ang tarong pang si Tatay Mabsya Kamalan, sa tarong 22 anos, ang barangay. Unang kuna, ang tarong stroke patient at consistent ang nilibong 20 anos. Kan menggasto okana sa motor sa nakalilis na maso sinasabi ng pagpinag sa patapos sa makaba kung pambanangay ko na mayong pinipilisidad o kaya amuglangan. Yan muna ang sapoyang barata sa ladon sa barkada kapanda sa nakasalipa. Field Report! Bagang na wara si Karondang Atan. Papahinanyog niya to na party sa nakan nagiging unagin pagkikipag humapot kan ibang mga bisita sa ginibong public hearing kasudma ana masimbag kay ni si Engineer Parco kan DPWH 5th Engineering District kan Camarinesor na iyo po ang nagrepresentar kan sinambitang ahin sa kan sa tuyang gobyerno duman sa ginibong committee o public hearing dapit sa flood control project. Actually, during the pre-determination
punong barangay Salve Lebardo po na naghahapot. Pero, natatasos bro, pinareceive ka na ito. Awa ko sa nanyan. So, thank you. So, may project na walang pinareceive sa'yo. May project naman yun. So, depende sa'yo sila contractor. So, approved budget for the contracts go to nabutan ko sa analysis 129,000. So, kung ka ng sanction ka na nakuha, ay para sa isa ng user, magkakalang pinalasip ka na ko. Ano yun? Cisco. So, di ba naman ako kung yan ano na nasabi kayo kasi siguro ganyan sa kapitan na ganyan po nag-reacta, di kayo kinakalas sa SOP. Kung ano ka na, kung ano ka na nakuha, yung kabinado, actually, ano yung sa pinagpirman po ng University ni St. Octoril, tapos ano yung nalang isa na, sabi ko ka na ng mga kontraktor, makarayong sa nalang ano nakuha, daw ako ka na hindi ka mo mag-isip na magkao ka na sa SOP o ulo, kinatukahan. Basta na nagkaan na importante, pagkakain na ng proyekto, sa simple kami ano na mag-usapan, kami sana kami ang user. Ako ang po sana yan. Thank you. Yes, Honorable Lavali, recognized. Okay, thank you, Mr. Yan po ang essence ng unification ng barangay. Kasi nakakaligtaan siguro ng national government na ang barangay is a basic political unit that serves as the primary planning and implementing arm of government projects and activities sa community. So, yan po ang problema dahil ibinabagsak sa barangay. Pagkatapos, yun na, hindi na lang katulad lang yung dating flood control projects. Grabe ang doon dahil yung engineering wala. Kasi mga bagong techniques daw yun. Dahil yung design wala sa ilalim. Kaya bumagsak yun. So ngayon ganun naman. May projects hindi alam ng barangay. So dapat i-serve yung meaning ng barangay. Kasi kami din, yung community ang nagsasuffer lahat ng projects na panapak, siyempre, government ng barangay mabagsak. So yung lahat ng sisi nandun sa barangay. So siguro it's time now to look sa meaning na dapat yung projects na ini-implement sa community, dapat kami ang mag-initiate. Dahil yun ang meaning ng barangay, basic political unit that serves as the primary planning. At saka kayo ang nakakaalam ko. Kami pa ang nakakaalam ko ang nangyari. So that's my humble representation. So can we proceed? Yan po ang parte sana kan mga kuro-kuro duman sa ginibong public hearing kan sangguni ang bayan kan banawanin na buhi dapit sa pinag-aapod nindang legislative inquiry tungkol sa flood control project na aabutunin 1 billion de pesos ang budget alagad pig para baha man sa nasubot ang nagkapirang mga barangay na yaon mismo dyan sa may poblasyon sa Banawaan ka na buhi. Kumbaga dahil naging successful so proyekto dahil manakatabang tanganing makontrol ang baha dyan sa naunang bita ng Banwaan. Nagabot kaya digdi sa bahang ini kan panahon pa gani baga panahon pa ka ito na sukagurangnan naanggot intero bagang linubog sa baha so kinaban an natada sana so pamilya ni Noe kinastigo kan kagurangnan na makasalanon na sa tawo kung kastigo ng Pilipinas siya daw sa nadigdan matatada sa satuya kasi karon dang rakil sana
Yan po ang mga simpleng kahaputan. Taan baha, dahil mo yan kayang gundrulon. Kumbaga kunyan yan, natural calamity. Natural disaster. Mayo po basta makakakontrol ka yan. Kung yan sisterig dita, pigpaparagastusan kan sa tuyang gobyerno an pagkontrol sa baha. Ngana, na imbes pa kinabangan na kan sa tuyang mga kababayan, nagpaparagastos, ang nakikinabang sana, nagkapira, inutil baga. Kung iisipon, na ini pong mga pagbahang ini sa Pilipinas, bako sa naman kita napiktado ka ini, mas kan ibang nasyon, binabara naman, mas kan China, ang darakulang nasyon, ang Amerika, kundi duman, mayong arog ka ini na mga proyekto na pag nagbaha, nagkakaborongkal lang isinusurulog lang ang tulay. Ang mga diki-diki, kumbaga may diking pauntrol sa baha. Yan po ang medyo maluya, digdi sa tuyang nasyon, pigpaparadirilinsyaan lang, ining sa flood control. Bakong arog sa ibang nasyon, masasarig ang pakagibo, mayo pa akong naarama na kaburbagong tulay na nagkararaot, nagbabaragsakan. Only in the Philippines, yan po ang mga proyekto digdi sa tuyang nasyon. Kung si Pading Jurista, paramalan ka mo, mga kurakot ka mo. Tindan pararamalan. Pag naarama na kurakot, dapat paramalan. Pusasan, ikurulong. Pag napatunayan. Masakit po, dipisil dalagan kan Pilipinas. Awa si Saipon magin presidente digdipos sa tuyang nasyon kung dahil man maturultol ang mga Pilipino. Kung ang nakapalibot sa tuyang presidente, kanya-kanyang kurakot, yun na yan, so kikikikan panahon na buhay pa sa iyang ama. Itong huring parte kan pagiging presidente ni dipuntong presidente Ferdinand Edralin Marcos, binilog so kikiki, ang gustong sabihon da, kaito, kanya-kanyang kurakot. Igdi man sa iyang aki, si Presidente Bongbong Marcos Jr., iyo man bagagirara yan nangyayari, kanya-kanyang kurakot. Na ibabalik so kikiki sa sistema kan gobyerno po ngunyan. Nagpaparalala sa korupsyon, kaya ini po ang dapat mapugulan na dahil magparabahaan korupsyon sa gobyerno. Bakong anbahaan pagparakukontrolo ng tubig, kundi ang korupsyon, number 1. Oy, good morning ki dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao kan banwaan po ni Nabwa Camarinesur. Ki Attorney Piche Alpilora Moraleda. Ki punong barangay Nestor Andales kan barangay San Agustin asinman ki Kagawad Dado Ibasco. Report! Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat tadi Karondang Philip karong Dragden sa Camarines Norte ang pinag-laog ng PIDEA tulong individual ang arestado sigod sa PIDEA Bicol na kumpiskar sa posisyon ng mga suspetsado ang pinatayang Red Ramos ng pinagtutugudan sa Cebu ay gawin standard value na maabot sa 81,600 pesos. Ang labay mas pali, pati naman ang mga drug paraphernalia sa parehas ng aluminum foil improvised shooters at panlighters. Pinagbigbig ng autoridad ang mga na-arrestan ng suspected na alias Kanoy and Temer de Ando. Ngayon ang drug den maintainer at pinman target sa bypass. Interest ng Ando yung nag-suspect pinagbigbig ng alias M. 31 anyos at pinakaandas Toronto sa Romy 9 anyos sa Forest Farm. Parehas ng bisita sa Dragden.
Paatibangon yan ang mga suspect sa kasong pagpayular sa Section 5, 6, 7, 13 at 114 and Article 2 ang Republic Act 9165, one comprehensive dangerous drugs act of 2002. Yan, ang siyang katang kamakata sa lado lokal. Para sa Kataronda, Jonathan Oliva, Sport. Field Report! Salamat Geraray tabi karundang atan sa mga dugang mong informasyon. Morning man kay Mama Dote Barata Manse. Man yan po sa sa Barangay San Isidro, digdi po sa Ciudad Cadiriga. Ki punong Barangay Jason Zuelo, ki dating kagawad Gini Ebareta sinman ki Dere Ebareta. Batchmate morning sadi si Adok Pradi haha. Good morning sa Unip High School Batch City 7. Si Cor Joseph Panganiban Epres, kay Predi, kay Romol Salcedo, sa mga nagkukumpleanyo na mga batchmate diyan sa Barangay Santa Elena kay Pinsan Romulo Flor. Yan man po sa Banwaan po kan Nabwa tracker team kan Nabwa MPS kay Banang Regional Anti-Cybercrime Unit 5 pinaga-aresto akusadong alias Wad 34 anyos soltero kan Barangay Kagawad asin residente kan Nabwa Camarines Sur kanan oras alas 3:15 kasudma. Diyan po sa Nabwa Camarines Sur sa Kapusugan kan mandamento de arresto sa pagbalga kan Republic Act 10175 o ining inapod na Cybercrime Prevention Act of 2012 na paragraph 4 C 4 docketed under criminal case numbers 17894 and 17895 issued by RTC Branch 36 Erga City dated September 15, 2025 with bail recommended fix at 10,000 pesos. Pinag-aresto ang persona iyon pinagtawaan man kan sa iyang diretso sa tataramo na sa iyang naiintindihan. Din pinagdaraman sa Nabwa Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon. PNP officers and men kan Camarines Police Provincial Office ang pinag-iingganyan publiko na mag-report sa anuman ng mga krimen, insidente o presensya kan mga lawless element sa sindang komunidad sa raning hepatura kan pulis. Kapag man kan sendang mga hotline pwedeng apudan arog kan 911 o sa Camarines Sur Police Provincial Office hotline number
0917-7011-68707 o kaya sa 0999-651-3177 as in 0917-1599-892 o ipadaraan sa indong mensahe sa official CSPPO FB page Camarines Surpin PPRO 5 para sa magkakanigong police assistance. Wala po kitang 2 minutos makalampasan alas 9 ni na pagkaaga. Babasahon ko po ining surat na nagluwas sa ibalita. Pitki former DPWH Secretary Ping De Jesus inaiuan na Blue Ribbon Chairman Senator. Dapit ki pinadarang surat ki dating DPWH Secretary Ping De Jesus sa Blue Ribbon Chairman committee na si Senador Rodante Marcoleta. This was sent by Ping De Jesus, DPWH Secretary of President Cory Aquino, an open letter to Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta the urgent need to investigate Senator Mark Villar. Dear Senator Marcolita, I wrote to you as someone who has been closely watching the mounting evidence of corruption in our nation's flood control projects that have cost Filipino taxpayers hundreds of billions of pesos while leaving communities more vulnerable to flooding than ever before. As you lead the Blue Ribbon Committee's investigation into these anomalous infrastructure projects, I urge you to confront a glaring conflict of interest that undermines the very integrity of these proceedings. Senator Mark Villar Pambira sits as both investigator and potential subject of investigation. The inherent conflict of interest. Senator Mark Villar served as Secretary of the Department of Public Works and Highways from 2016 to 2021, overseeing the very flood control projects now under scrutiny. During his tenure, controversial budget insertions totaling 75 billion pesos were discovered in the DPWH budget insertions that Secretary Villar himself admitted he had no knowledge of when they appeared in the National Expenditure Program. Nagray-ray muna, Senador. This lack of oversight alone raises serious questions about his leadership of the agency during a period when corruption allegedly flourished. Now, as a member of your Blue Ribbon Committee, Senator Villar finds himself in the extraordinary position of investigating the very department he once led. This is not merely inappropriate, it is a fundamental violation of basic principles of accountability and justice. How can we expect an impartial investigation when one of the key figures who should be answering questions is instead asking them? The pattern of corruption under Villar's watch, the evidence of systemic corruption during Senator Villar's tenure as DPWH Secretary is overwhelming. Ghost projects and missing funds. Recent revelations have exposed that billions allocated for flood control projects have vanished, with many projects existing only on paper. These ghost projects were approved and funded during the period when Villar headed the DPWH. Budget insertions. The controversial 75 billion in budget insertions
that Senator Panfilo Lacson exposed in 2019 occurred under Villar's watch. When questioned about these insertions, Villar claimed ignorance. It depends that either points to gross negligence or deliberate deception. Contractor syndicates. Current investigations reveal that a small group of contractors received the majority of blood control projects, suggesting a systematic scheme that would have required high-level approval. This concentration of contracts occurred during Villar's administration of the DPWH. Geotagging fraud. While Villar often boasted about implementing geotagging systems for transparency, recent evidence shows contractors submitted fake geotag photos to secure government funding. The very system Villar championed was compromised, raising questions about his oversight capabilities or complicity. The public deserves accountability, not teeter. Chairman Marcoleta, the Filipino people are watching. He said their communities flooded while billions disappear into the pockets of corrupt officials and contractors. They witnessed former DPWH Secretary Villar calling for accountability from others while avoiding scrutiny to himself. Senator Villar should be recusing himself from these proceedings immediately. His presence on the committee investigating his own department's alleged corruption makes a mockery of the Blue Ribbon Committee's mission. Instead of sitting in judgment, he should be sitting in the witness chair answering hard questions about how 75 billion pesos in budget insertions skipped his notice as DPWH Secretary, why ghost projects proliferated under his leadership, what role he played in awarding contracts to a select group of contractors, how geotagging systems he implemented were compromised by fraudulent submissions, where the billions allocated for flood control actually went. A test of your leadership. Senator Marcoleta, this investigation represents a defining moment for your chairmanship of the Blue Ribbon Committee. Will you allow political considerations and party loyalty to compromise the integrity of these proceedings? Or will you demonstrate the courage and independence that the Filipino people desperately needs from their leaders? The rules of the Blue Ribbon Committee itself provide mechanisms to address conflicts of interest. I call upon you to exercise your authority as chairman to ensure that those with potential conflicts recuse themselves from these proceedings. The committee's jurisdiction extends to investigating malfeasance, misfeasance, and non-feasance in office by officers and employees of the government. This clearly encompass. Sige, sana bagan ngeret-ngeret ni Senador Mark Villar Digdi. Ang lalawgon nakangirit pa ay talaga sa hudas ang mga ginigibukan ni Bapong Senador. Tawa, aram na ninda ko na nung mga ginibo ninda mga kabalbalan. Pagpara korapto kan kwarta kan gobyerno, mga nakangirit pan mga ipagsusulit na ini. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas. Mangungon sumisyon kasi na magparahiriling kan mga lalawgon kan mga abang hihibog ng lalawgon kan ibang mga congressman, senador. Nan paguna mo malinig ang mga lalawgon, ito pala mga maskara sa ng lalawgon ay pambira. Tapos po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagramdam. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello,
Trusted ang Cotton and Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilyang protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, Geotag Photo ng Proposed Project Site at Master List ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan. Mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagnenegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pilo Gamin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List. Viva Madre! Viva Nuestra Señora de Francia!
RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual, minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Ciarano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Man na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Kana po kitang 17 minutos makalampasan alas 9 nin pag-aaga. Digdi sa tahaw kan mga barata ang posibleng magbago ang liderato sa Kamara de Representante, naglalataw subutan pangaran ng Deputy Speaker Faustino Bojidi. Tapos na ni. So nang naglalataw ruminibay na ngani. Good morning man ki Mayor Enrico Dangkalan kana banuan po nin Batuka Camarines Sur. Nakaabot man sa batuhan investigasyon sa flood control dyan sa Boulevard na detapos. Na may nahulog ng paratrimobile gadan. Pero malawig man ang investigasyon dyan Kundi dahil po mga nagbabali si Vice Mayor Dado Sorilla sa mga grupo kan Vice Mayor dahil ko pa na hihilingan sa iyang pangaran na naglataw dyan sa sinasabing good governance. And si Vice Mayor Dado Sorilla kunyan mambagay ni oposisyon. Dan pinakaenot na nagbali sa grupo kan God Governance ng mga Vice Mayor, iyo si Vice Mayor Christian Itsipari, kana banwan po na yun buhi. Pero digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, mayo pa akong naaraman na nakadagdag. Si Vice Mayor Christian Itsipari dapit sa kampanya na God Governance. Kaya nagkakaigwa na po nin kumbaga legislative inquiry dapit sa mga flood control project man dyan sa Banuan kan buhi. Ano daw, sa iba pa mga lugar digdi po sa Rinconada area ang pinagbabaraha sa probinsya kan Camarines Sur kung magkaigwa man arog kay ni dyan sa Banuan kan Milaor, Minalabak, San Fernando, nas po bagayan binabaraha. Digdi man sa Rinconada, Iriga, Buhi, Nabwa, pati na po ang Balatan, may porsyon man na binabaha. Baaw, saka ining Bato, Dangan an Bula. Ang pinakadakul nga ni pala na budget
Pag-abot sa flood control project, bilyon baga so nabasa ko. Iyo po ang banwaan kan bula sa kabanwaan kan nabwa. Lampas on bilyon ang mga budget kani sa flood control, pero dahil nagigirorong ang mga kunyan dyan, mayor. Ako man siya na mayor, di ako maparagirong kung dahil manaambunan. Alangan man, makuan pa ko nin ebidensya. Arog po bagay ka na nangyayari sa tuyang nasyon. Dawa, nag-umok-umok na, hindi maparagirong. Ano ba nga ning senador, ngirit-ngirit sana. Ano ito maggirong? Ngirit-ngirit lang. Nakagoda na. Pero po nagkakapir ang mga miyembros kan media digdi sa Camarines Sur na pigbabarawian na baganin buhay. Si Dads Prado, binawian na daanin buhay. Tapos inibagang post digdi ni amigang Olive Pado ki Adonis Aguilar garo na maaram na. O iyo, gadana si Adonis Aguilar Jr. Duwang gayong miyembros po kan media na maaram digdi sa probinsya kan Camarines Sur sa Kinaaban. Condolence sa pamilya ni dating kagawad Adonis Aguilar Jr. As in, naging kaibahan ko man po ini kan panahon duman sa sarong istasyon sa Radyo Siyudad Canaga kan ako yaon pa duman. Kumbaga saro man ini sa naging dayupot niya tong amigo. Arog sana po kaya ang buhay, painot-inot lang. Munya na Pinya Francia, duwang miyembros kan media na maaram. Ay tulo! Nainot pala si Attorney Henry Briguera. Kaya mag-ingat po sa tuyang salod ang mga miyembros kan media digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Delikado ha. Maray ko ito si Attorney Henry Briguera, kunya na, may edad na ito. Hindi ning iba, mga hoben pa. Binabarawian na po nin buhay. Sabi, arog talaga kaya ng buhay. Rekon si Pading Bent, nagarumduman ko ka ito. Pag nag-rohampangan kami ka ito sa mga tungga-tunggaan. Sabi ni Pading Bent, ang bait mo naman, gusto ko kunin ka na ni Lord. Ito ang mga kanta ka ito, anday ko malilingawan sa iya. Makonsuelo man ito si Pading Bent Kalubakib, kan buhay pa na kaibahan. Hindi sabi ba kaniba pag nagagadan nga ang tao, puro umaw. Puro nga marhay na ang kumbaga itong mga pinagsasabi. Iyo ta madang bubaga sa mga necrological pag may mga nekro. Puro yan umaw. Ito nga yung taong ito mabuot, mahigos, mayo na nga akong masabi. Kan buhay pa nga ya. Eh ko lamang ito pinakonsumisyon. Pero magsabi na, ay ito pasawa. Mayo. Naramdaman ko so kapapasawayan ka ito kan panahon. Pagpara bully sa kuya. Mayo po kaya nagsasabi sa mga gadang. Karahayan na lang. Minsan, dahil na ako nataram sa mga nikruta, puro man sa nakarahayan, puro pag-umaw. Wag pa yan
anong raot kan tao, pagkadana, ayo ka naman kay kan masasabi na, pagparauton mo, alangan man. Itong tao yang ito, ka manluloko, para utang din nagbabayad ha, makmukon sa nekroarog na kayo, baka magdurulagan na nagdadangog. Ano man nga ta? Pag yan nagirumduman mo, sa runggadan ay tapos ka. Busiro nga ka ito. Minsan, baga, iabo ko na lang magpara taram na nag-arog na po kaya ang buhay kan tao. Awa pa yan anong raot. Alam man sabihon mo ini kaya kan buhay pa. Para pakaraot siya sa kuya. O, hamak mo yan. Sabi pagalig di sa public advisory sa Peña Francia Festival ngunyan pong taon, suspension of permit to carry firearms outside of residence in Naga City. Ali po yan sa Philippine National Police, Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Office of the Chief, PNP Kasurug Bicol, Camarines Police Provincial Office, as in the home of Kaugma Caps. Nag-abot naman si Curly Diskaya, may sadiri kan Alpha and Omega Construction sa Session Hall kan Senado pasado alas 8:30 nin pagkaaga ngunya na Webes. September 18 para sa pagpapadagos kan investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee sa multi-billion pesos na anomalya sa flood control project sa Manibaywang Party ka Nasyon. Para sa pagdangog ngunya na aldaw 33 na resource speakers sa naman ang naimbitaran kan committee pakung arog kay itong nakaaging sesyon kung sain sobra sa 80 ang pinaatindir kan Blue Ribbon. Alagad nagkapiraman sa inda ang nakapagtaram sa paghahapot kan mga senador dapit sa kontrobersiya. Kumusta man ki Engineer Aris Hermoso kan DPWH sa 5th Engineering District po kan Camarines Sur. Ki Engineer Parco na bulol na pati kita. Kadakol man po ang nakikiulay na idagos ang parada tamayo man oran pag alas 7 nin aga sinsayang kan preparasyon kan mga aki. Inaantabayanan tapuan forecast kung talagang ma-dissipate na ang uran, mas maray po maghalat. Halalat mo na kuta kita nindikit na minuto para sa bagong forecast. Habo ta po isubuan mga aki na mabasa, lalo na ta saradit pa. Big konsulta tapuan committee and nasa guidelines po da, rain or shine, dagosan parade. Dawa po arog kay ni, piga-advise ta na daay na magpirit lalo na si saradit, saka magdaranin pang uran. Didilita pong dikitan pagpunkan parada mag-abang man po giraray for further announcements. Mali po yan kay Mayor Lene Robredo kana siyudad po nin Naga. Ni former Vice Mayor Nene De Asis is infuriated by the delay in the liquidation. Pag dai pa talaga naayos si liquidation ko maghalat ka kan reklamo ko. Sige sa naiwas mo kan kinuha mo si kwarta, mabilison ka. Ano yan? Taarog ka yan.
man ka na ako Bicol Party List sa pahagi ni Alitaptap este Ma'am Sally. Malaboy ang dalan pasakat sa bukid as halos madiklum ang pinagagihan pero dagos-dagos ang serbisyo. Bit-bit man ang mga wheelchair, daraan, malasakit asin paglaom para sa mga kababayan duman sa bukid. Darong lakdang ini pasiring sa mas inklusibong futuro na naupalanin mga wheelchair sa Banwan Kana, Sipukot, Camarinesor, and Ako Bicol Party List. Gurang na bagaan na natawan. Inapod ni Lening Pre-Wheelchair Mission, Children International Philippines Incorporation, Tatay Romeo Brima Jr., 51 anyos, sali sa poblasyon sarong diabetic na daina nakakalakaw. Lola Arsenia Bautista, 91 anyos, kan barangay San Isidro sa Gurang na dahilan sa kagurangan. Tatay Marshall Tabalan, 62 anyos, kan barangay Pulantuna, na stroke. Kent Allen Anyon Nuevo, 20 anyos, kan barangay Sook, na aksidente sa motor kan Marso. Sinda po ang naging mga benepisyaryo ngunyan sa bagong pag-asa sin ginhawa sa oral daw. Mission kan Ako Bicol Party List ang padagos na magtabang sa tuyang mga senior citizens sa sintugang na may kapansanan dahilan sa serbisyong may puso, mayong pinipiling edad o kamugtakan. Pinipirit man ni House Deputy Speaker Sen Antipolo City Representative Ronaldo Puno ang kahalagahan na magpuli sa Ako Bicol Party List. Representative Elizalde Cu. Pasa kaya na sakripisyo baga ni senador na pati ni House Speaker Martin dating House Speaker Martin Romualdez, si Congressman Saldico. Napahapot na sa naman si Senador Erwin Tulpo kung normal subuotan na korupsyon sa nasyon. Naputin ni Tulpo sa pagdangog kan Blue Ribbon dapit sa flood control scandal. Sa paghiling ko, normal naman talaga ang korupsyon sa tuyang nasyon. Kaya ito, pamambagayan. Kaya nagkakauruntok. Kaya naralian na nin budget and ayon siyang mga korupto. Nagdakula man ang kontraktor na si Mark Alan Aribalo, may sadirikan construction company na Wawaw Builders, ang sayang negosyo sa pagikan na subot pinagtutubudan korupsyon. Sigon sa report kan Anti-Money Laundering Council AMLC, hali sa pagiging sadit na sole proprietorship na may 9 milyones na pesos kan taon 2017 na padakula ni Aribalo ang negosyo dapit sa bilyon pesos na subuot nakabase
sa mga questionableng kontrata kan gobyerno. Basado sa datos kan AMLC na nakuha kan BNC, nakakuhaan kumpanya ng 58 proyekto halos sa DPWs nagkakantidad ng 4.2 bilyones na pesos sin nakaresebe ng kabilugan na 6.88 bilyones na pesos sa laog sa nanin 5 taon. Naglaog mandig diyan ipapang mga kontrata arog kan 8.87 billion pesos sa National Irrigation Authority as in 4.17 million pesos sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Igwa man in 17 bank accounts ang wawaw kabilang ang joint account sa iba pang construction company na presenting pros and nakan Court of Appeals sa pitman sa anomalya sa flood control projects. Paghali sa opon kan 2022 sagko 2025 nakapaglista ini 16 bilyones na pesos na inflows as in man 12.86 bilyones na pesos na outflows kabilang ang halos 2.41 bilyones na pesos na deposits mientras na 24 milyones sa naman ang withdrawals. Pera padigdi may personal man nakapot si Aribalo na onsing bank accounts kay baan na para sa iyang agum asin mga aki sa pagultanan ka na 2011 at in 2025 nakapaglistaman siya ng 466 na transaksyon na lampas 500,000 de pesos asin 14 bakong makatutubod na transaksyon asin may pagduda sagkod sa magin 77.35 milyones na pesos. Sa kabilugan, naging 2.112 bilyones na pesos na ideposito niya. Pero, kunyan sa na ini, 174.82 million pesos ang na-withdraw. Pero pa sa 47 loans na nagabot sa 611 million pesos. Di man pala sa DepEd sa siyudad kan Iriga po may nakuha kitang masariga na informasyon na magkakaigwa man po nin balasahan sa mga school head. Sabi po ni Ma'am Maggie na school division superintendent na si Dr. Magnolia Pajardo Brioso, babaralasahon man ang mga school head kana lambang eskwelahan digdi po sa syudad kan Iriga. Bagay, pabor man po ako yan. Mamagi. Ano iba, over familiarity na. Tapos, may mga, kumbaga, igwa naman mga nakakaptan na dahil naman sinasabing anomalya kamo man daw. Mayo man flood control sa eskwelahan. Binabaha sa naan eskwelahan. Itong mga rayaon sa hababang lugar. Pero may man dyan flood control project. Dyan nga ni po sa Santiago Integrated School, Ciudad Can Iriga, maski sa Amer, nagbuburabod. Kaya nagbabaha dyan. Mayo dyan flood control project. Burabod, tubig, ang nagbubulwak dyan. Pero ang anomalya, mayo dyan, kamuman daw. Sa DepEd, maayong-gayong anomalya pag sa baba. Sa taas lang da. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. RPN DCKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Piña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Piña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Piña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur,
Luis P. Longasa and family, San Francisco, Dabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Chito and Baby Canyeso and family, Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Architect Alvin Alba Bilyan, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua, care of Engineer Philip Bitao, Branch Manager, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Vilma Oliva Avicia and family, Mrs. Chirubi Taday and family, Mr. and Mrs. Banjo Vargas and family, La Anunciacion, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose and Dinita Narabal and family, Iriga City, Traves and Rodita Sergio Maclelan, Santo Domingo, Iriga City, Mrs. Cora Malate Rimpilio, Doña Leonida Street, San Juan, Iriga City, Mr. and Mrs. Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City, and reception family, care of Mario G. Reception, Tupas, Nabua, Camarines Sur. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Erga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Erga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Erga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor, care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable C.Y.B. Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City; Anita Tirao, San Francisco, Erga City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano de Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office.
Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reyosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matakon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. And Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List. And Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City. San Nicolas, Iriga City. Ligao City, Legazpi City. Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur. Concepcion Grande, Naga City. Peña Francia Avenue, Naga City. San Felipe, Naga City. And Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Saindong Gabos. An RPN DCKI 1332 kHz Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na minor sponsor kan live coverage ngunya na taon sa kapiyastahan ni
ni Inang Piña Francia asin El Pibino Rostro. Honorable Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Donaan Roy Oñate, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Baba Casano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Jun Saldo, Municipal Treasurer Office, LGU, Balatan. Lalas Boutique and Minimart and PGS Store, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mainstream Water Filling Station, located in front of Balatan Municipal Police Station, clean and pure to keep you safe and healthy. And Mainstream Variety Store, owned and managed by Mr. Christian Elio. Sa Indopogabos, Diyos Mabalos. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari na nagbabase agri-cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Tuban, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng klase agri-cooperative. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na lang kitang natatadang 8 minutos. Antes po kita magpaaram ligdi sa tuyang programa. Kumusta man palan dyan po sa Banawan kan Baaw, Camarines Sur, kay Madam Lynn and First Lady ni Vice Mayor Jonathan Cuyahon as Kuya Atan. Atan kay bahanan sa iyang ina pinagbisita kan sa iyang inisita nindaan butihing ama kang bayan na si Mayor Jeff Besenyo. Daw ama man talaga yan si Mayor Jeff Besenyo, mapanganing aki kamo man daw. Sarong pribileyo, sarong arog ko na nagsiserbi sa gobyerno na may inang suportado na lambang yapak ko. Pinailing man sa senda kung gaano kagayon ang Banawan kan bawasin kung gaano kadeterminado ang mga namamayudigdi. Ibahan man na sa kuyang tugang asinan sa kuyang napaka-determinadong agum sa pagtataong pugay sa samuyang magigiting na lider, mayaman na kultura sin matuninong na banwaan. Kula po ang pasalamat sa indong suporta. Sabi pa niya, a mother is she who can take the place of all others, but whose place no one else can take. Maraming salamat po, ma. Nahiling ko ang magurang sa tugang ni Kuya Atan Kasudma. Yaon dyan sa sendang residensya sa San Juan, Baaw, Camarines Sur.
Ginabatmanen na protesta kan mga nagsasagibonin hero ang pagbisita ni US President Donald Trump duman sa United Kingdom. Magkakahiwalay na protesta nangyari sa London harani sa Windsor Palace. Nagkapirang mga protestante man ang nagsabing posibleng akuon pa ang mga emigrante sin inapudman kan iba si Trump na racist. Sa pagbisita ni Trump kay riban sa iyang agom na si Melania, personal siyang pinagbati ni King Charles sa sin Queen Camilla kung sa'y nagkaiguanin military parade para sa Windsor Castle kay riba man ang Red Arrows fly past. Nagsagibonin private meeting si Trump kay ba si Prince William asin agom na si Princess of Wales Catherine. Mag-uulay man sa maabot na Biyernes si US President Donald Trump asin si British Prime Minister Keir Starmer. Kayaan mga puro-protesta bako sa naman digdi sa Pilipinas maski palan sa ibang nasyon duman sa UK. Hindi anay ibang protesta itong duman po sa nasyon kan Indonesia. Dangan duman sa nasyon kan Nepal. Sa mga protesta duman kontra korupsyon, talagang angkot sinda sa mga koruptong opisyal. Koruptong opisyal ka na gobyerno. Alata pinagsurub-suban itong duman mismo sa namumugtakan kan Prime Minister sa Nepal, kaya pati so agumpo kan Prime Minister nasubsuban kada kung arog manggayandig di sa Pilipinas pwedeng mauntok ang korupsyon kung ang mga korupto pag surub-suban maaraman na opisyal na korupto subsuban ay maorontok yan. Hindi mareklamo naman kayan so Commission on Human Rights violation ngayon. Pagparakurakuto ng kwarta kan gobyerno may ulang violasyon. Kitang mga namamanwan pigpapara ruloko kan iba pong mga yaon sa gobyerno. Sige lang kita maghiring wa magigos. Sabi may paglalagyan man sinda kaya mga kurakot na opisyal na ini. Aabuton man sinda nin karma pag abot kan panahon. Pero inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibanya at paabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chabe na Obra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa inong ding sawang